Coincé dans mes pensées, une évidence absurde se révèle. J'ai construit toute une vie sur des regards que je n'ai jamais vraiment croisés. Chacun regarde ailleurs, cherchant dans les yeux d'un autre la preuve qu'il existe. Une scène jouée devant une salle vide, soir après soir. Personne n'ose l'admettre, alors le spectacle continue. Mais sous ce théâtre-là, s'étend un vide plus vaste encore. Le monde ne vit avec aucun mode d'emploi, aucune direction. Et faute d'en trouver un, on en invente un soi-même. Le sens n'est pas caché quelque part, on le crée nous-mêmes pour ne pas affronter le vide. Alors on choisit quelque chose à poursuivre. La gloire, l'argent, un ailleurs qui promet toujours plus qu'il ne donne, comme des prières envoyées vers un ciel qui ne répond jamais. Mais sous cette course dort une sagesse plus simple. Elle ne demande aucun voyage, aucune conquête, elle demande juste qu'on se retourne, qu'on cesse de fuir ce vide comme un ennemi, pour enfin le regarder comme il est, un messager patient de ce qu'on refuse encore de voir. Et dans ce silence enfin accueilli, on aperçoit ce qui, en nous, bouge avant même qu'on ait choisi de bouger, ces vieux réflexes, ces blessures qu'on prend pour notre propre volonté, alors qu'ils nous mènent depuis l'ombre. Tant qu'on ne les voit pas, on croit être libre, sans voir les fils qui nous animent. les regarder en face, c'est déjà desserrer la première main invisible qui nous tenait. Voir ça, ce n'est pas un luxe, c'est la seule vraie richesse que personne ne peut nous prendre. Et pourtant, toute une vie a mendié l'amour, le respect, l'admiration, comme si l'autre avait la clé, alors qu'elle n'a jamais quitté notre poche. De cet amour retrouvé en soi naît un amour plus vaste, celui qui, sans effort, s'étend vers chaque personne qu'on croise. Car celui qui sait enfin regarder sans détourner les yeux reconnaît chez l'autre la même fragilité, la même course, la même soif. Ce n'est plus de la pitié, c'est une forme de parenté. Et de cette parenté monte doucement ce qui semble guider toute chose, l'amour. Pas celui qu'on attend des autres, mais celui qu'il faut d'abord trouver en soi avant de pouvoir le donner. Un amour qui ne se quémande pas, qui se cultive comme une terre longtemps laissée à l'abandon. On peut vivre dans les plus belles villes du monde, amasser les souvenirs comme d'autres amassent l'or et rester au fond, aussi vite qu'au premier jour, prisonnier de tout ce qu'on croyait posséder. Rien de tout ça ne remplit ce qui ne se trouve qu'à l'intérieur, ni ne dessert ce que l'inconscient tenait déjà serré avant nous. Le temps, lui, patient, finira par tout reprendre. Tout ce qu'on aura voulu retenir de force nous glissera des mains quand même. Alors autant desserrer nous-mêmes l'étreinte, main après main, ombre après ombre, plutôt que d'attendre que la mort, dernière et plus vaste des mains ouvertes, ne vienne nous en délier. Et quand viendra mon tour de mourir, je crois que je pourrais être fier de chacun de mes moments sur cette terre, même les plus honteux, les plus sombres, car derrière chaque honte se cachait quelqu'un qui, maladroitement, essaie de se libérer de ses propres chaînes. Et de ça seul on peut être fier. Pas d'avoir réussi, mais d'avoir cherché, même dans le noir, un chemin vers la lumière. Et peut-être que cette part de moi, celle qui cherchait, qui aimait, qui essayait, ne meurt jamais vraiment. Elle était là avant mes peurs et elle restera après mes illusions. Alors peut-être que la seule question qui compte vraiment n'est pas ce que j'ai construit, mais si j'ai pris le temps de rencontrer et d'aimer ceux qui en moi ne meurent jamais.